Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 28 taríke Ogost 2024, buidbaror hóborot istekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foila cúrut sai aijjar Arobi Vision hóboror surhí ókkol. Mongdut soledde loráir zoriya aijja foijjonto Rohingya ókkolottu dá forer. Fortify Right-e Rohingyar koum hótom karwai goijjé dé atonkbadi Mog bagire noya bafe tadorot gorí sáza dibolla ICJ-r hañsé aros goijjé. Rohingya rifuji ókkolor dabi koum hótom karwaire sóiyi tadorot gorí bisar gorí dibolla. Rohingya ókkolor fúañti lagatar tíya zaibou buli Amerikar embasidare koumi somagat hoiyé. Boidecór hóboror surhí. Israilore hámela goríbar dhoor asé hoiyé Amerikar nozoriyat. Hóboror húlasa. Militariye 2017 conot Rohingya ókkolore jenosaid goróne Rohingya ókkol Bangladecót dái accíl dé héndilla Ogost macór 4 tarík 2024 conor lóti Mongdut Mog bagiye loráir cúru gorónor zoriya fitino Rohingya ókkolottu dhái dhái dái zagói forer. Aijja foijjonto 3000-or uore Rohingya Bangladecót dái aiccé buli hóbor mozin zana giyé. Toónor bútore bon hái táikke dé Rohingya úno Bangladecót dái aibolla naf doijjar hañsát zoma ói entezar gorér buli éçe asé dé Rohingya ókkole hoiyé dé zana giyé. Mongdu toónor ar atarafor fara ókkolottu atonkbadi Mog bagiye Rohingya ókkolore bola dóri niyolai 20,000 zon lóti Rohingya ókkolore Mongdur uttore militari hókumote Rohingya rifuji ókkolore gosíbolla banail dé reskiu kemp ar atarafor fara ókkolot loizai raikké dé zana giyé. Aijja 7 bosór foijjonto Rohingyar jenosaidor oforadi Bormar militarire ufuzukto sáza di nofarónor zoriya atonkbadi Mog bagi ókkole hítarattú cíkiyóre militari ókkolottu baró zulum bec gorér buli Rohingya ókkole hoiyé dé zana giyé. Militari ar atonkbadi Mog bagir zimmadar ókkole hárattú hára alomi oforador adalotot tuli sáza dibolla Rohingya ókkole duniyair hañsé aros gorér. Dinottú dine hálot bicí hóraf ói aiyér dé étolla militari ar atonkbadi Mog bagire sáza dónot deri óile duni dháiye mili Bormar Arkanottú Rohingyar nosól sáf gorí fúrai félaibo buli Rohingyar buzóiya ókkole hoódde zana giyé. Ogost macór 5 tarík ar 6 taríkor din Rohingyar am pablikore bekanuni forók gorí loráit mazé bol gorí Rohingya ókkolore fara ar decóttu koum hótom karwai gorí niyolai diyé dé híin Fortify Right-e noya tadarot goríbo buli hoiyé. Fortify Right-e aros goijjé dé ICJ-r hañsé atonkbadi Mog bagi ókkolore cóta cóti Rohingya ókkol mari féledde híinor tadarot goríbolla hoiyé. ICJ-ye atonkbadi Mog bagir loráire lagatar tadarot gorát asé buli hoiyé. Rohingyar am pablikore bekanuni forók gorí loráit mazé mari féledde híinot honó waijja nái buli hoiyé. Rohingyar am pablikore mari féledde híinot atonkbadi Mog bagir boro ókkolore ar zimmadar ókkolore sáza dibolla Fortify Right-or CEO Matthew Smith-e hoiyé dé zana giyé. Goto 2017 conor lóti Arkanot militari elakaye sáf goríbar bána loi Rohingyar koum hótom karwai goijjé dé híinore zimma loi bisar gorí dibolla 1000-or bec Bangladecót Rohingya rifuji ókkole aros goijjé. Aró duniyair maincóre aros goijjé dé Bormar militari ar atonkbadi Mog bagi ókkolor loráit Rohingya ókkol mori zargói dé hítarare basai loibolla aros goijjé. Rohingya ókkolore atokbadi Mog bagiye mari félai baade yó no mare hoi enkar gorédde yíanot mazé sók rakíbolla duniyair maincóre aros goijjé. Ogos macór 5 tarík ar 6 taríkor din Ruáingga ar am pablikore bekanuni forók gorí laráit mazé bol gorí Ruáingga ókkolore fara ar decóttu koum hótom karwai gorí niyolai diyé dé híinot ICJ re sóiyi tadárat gorí bisar goríbolla aros goijjé. Arkanor uttore Ruáingga Musólmanor uore koum hótom karwair kes loi 7 bosórot baki accíl dé Ruáinggar uore insáni hélaf zulúm gorédde target gorí banái félaiyé dé hítarar fúañre lagatar tíya zaibou bóli Amerikar embassador koumi sómagar taallukoti Thomas Greenfield ye Ogos macór 26 taríkot elannamat hoiyé, Bormar militeríre bekanuni mozolum Ruáinggare koum hótom karwai goijjé dé mozolumor fúañre kucíc gorí zaibou bóli Amerikar embassador Thomas Greenfield ye wada diyé. Aró Bormar militeríre laráir soktó goijjé dé hétolla oinno átiyar doijjé dé guruf ókkolóttu am pablikore sóolon ar insáni hámdorodire basai rakí modot gorónnan dorkar óiye bóli hoiyé. E halotot hom cóinga Ruáingga koumor uore lagatar zulúmot gura fuaindóre cámil goijjé dé híanot huciyari diyé. Suk dahá maincé tadárat goijjé dé hé macór bútore atokbadi Mog bagiye Ruáinggare drone loi motor cel loi maijjé dé héçe gura fuain ar maiyafuain só 100or uore mori giyé bóli Fortify Rights e hoiyé dé zana giyé. Yiánor babute duniyair bisar gorédde court ICJ re tadárat goríbolla aros goijjé. Boidecór hóbor. Amerikaye cómbar dine hoiyé dé Iran ar oinno laráibas ókkol loi Israilore larái goríbou bóli biccác gorér. Ekzon Hizbullar komandar mari félaiyé dé híanot Lebanonor decór hékultu Hizbullaye házar házar roket drone ókkol mari hámela goijjé bóli Amerikaye hoiyé. Lebanonor hékultu Hizbullaye drone hámela gorér bóli Amerikar elannamat hoiyé dé asé. Pentagon hotá hoibar boro ar part lidar aró boro boro lidar ókkolor elannamat uore darmodar gorí larái óibar dhorot asé bóli hoiyé. Hoóse larái híba óile Amerika ar Israilottu sóola foribóu bóli Pentagone hóborot hoiyé. Ekí thaimot Iranor boidecór wozir Abbas Arakciye Iranor town Teheranot goto macot Hamasor lidar mari félaiyé dé híanor bodola loi zaiyum bóli hoói Italir boidecór wozire hoiyé dé zana giyé. Aró e hotá yínot Israile kobul nógoré ar honó uldha kessú juaf nóde dé zana giyé. Aijjar hás hóbor ede eddúr, ar bicí sóiya ar fúnoya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.